Nangan video hely baka fatanao. Raha mampalahelo zala video. Anaovako video tiavako aby aminareo zala. Anino video amin'ny Baria. Andragnary. Zana lahelo magasy zao. Na miendro 4-0 Baria. Igny le zakambaratsika sanandra. Za baka fa mga video ty baka lanony fa za magnano fo. Me za tsy magnasaonja la fa za mivolagna raha misy mitantara zaka malahelo zala za Baria nga ino mahantony aminaka amin'ny persony na resy Baria igny nandeha nadosondreo côtier jiaby nambelandreo merina fony soma tsisy côtier 4-0 nampandehitsika taloha toatrika soma laboly navy jusque tamy demi-finale igny boko amin'olo joby hoditry madigny shoky joby hoditry mahay madigny atrekitreky ary nagnantegna zegny ro igny tsambarandreo iro zegny napahazo ro igny tsambarandreo olo malemy volo ile olo makoa volo igny napahazo Baria igny nandeha nadosondreo Baria ndraiky vantarandreo ro farany mahela boly 4-0 ny première match 4-0 hazada zana lahelo havako fa tsy heko raha volagnoko handragnary io raha zakambaloko anareo président zafady aminareo président ampidira côtier aby io amy laboly io angala boka maje olo kaka amy laboly amitsika Madagasikara zagna mba raha tanana tso sianareo tsara biky avenareo doko anareo atsika Madagasikara ko tianareo azo laboly premier boka Majenga ao misy olo mahay laboly ta maty ao Majenga misy olo mahay laboly Majenga faroe tanana ambanimbany volo fa Ambanja Ambanja ao misy Zoera Maldanzere aleva olo boka Ambanja ao formé amboara tsara angala raiky boka Toliara Sambava koa misy olo koa angala raiky boka Sambava ao zagna ambaranareo président azafady atsika mifagnamia hevitra mba taniesa koa hevitrina madiniky Mazenga angala 3 personnes Mazenga angala 3 personnes Ambanja angala 2 Sambava angala raiky Dego angala roe Toliara angala koa bako amizay io nareo vao mampidiky malemy volo zavanareo tsika tsy loso edy mba reva volagna anazy igny zana président fa solution nakazy koa narenao président zafady atsika zalalo Mazenga angala 3 personnes vranko Ambanja angala roe Ambanja angala roe Siramao koa Siramana mbilibeo misy marbela bura mbilibeo angala raiky koa mbilibeo asaka dagna maro angala roe Dego Sambava angala raiky arova amizay Toliara angala volagno arova olo aby formé ameza vola paromoaro io isomandreo laboly président fa atsika loso fa koa nareo andeha agnilikiliky côtier andeha mipidiky malemy volo 4-0 nazo tsika niany igny tsy mahampy
tsy mahampy 4-0 niany match magnaraka maromaro 4-0 igny azonareo olo koty reseny malagasy ino tsy zoera devantsika tsy zoera igny devantsika nagnametsika 4-0 aza la malahelo zala zay zala fa tsy ene raha volagne zay da ta zay mivolagna tsy arenareo kado zay mitototota fo eto azafady fa za tsy mivolagna ratsy fa za zegny magnamia solution ya angala baka siramamy volagno siramamy sy manala anareo koa baka tieza olo maila bola mandala ambanimbany volo misy olo maro maila bola fa tsy am formation ouais maro milomo ouais kanareno evitinakazy na pa Madagasikara boka Mazenga Ambanja Toliara Dego Sambava angala olo babakona ro magnampy ambakona ro aminareo atova vitsivitsy taninarivo anareo tsy maela boly anareo tsy madigny shoky labolo tadiavolo madigny shoky azonao shoky anao vo shoky anao tana mbola miraparapa anao mitsangana mbola midribla mbola mipasy labolo tanao anao ifa so pa anareo tsy madigny marary avako aby fa anareo zay tia panongegna ampidira côté fa Madagasikara iny tsika jiaby fa tsika zalaloso ai zava tsika match to zava ta ia tsika ha nelamboen ita tsika jiaby zava president am sote bravo azno kotny rakotna to kotny loso alulu zinga ni jutsu ndeka tsika ni jutsu ne na jutsu na ro geradi tsika ampidira olo joby hoditry koty hazo atsika amy laboly anareo malandy io anareo tsy mahay laboly anareo tsy madigny shoky ampidira ro ingiaby io misy antennera mila mizava ino problème to na paresa tsika tiktak to pas dese karakory karakory olo fenty zava tsika namino 4-0 zay igny nagnambelasany ni za laboly dravoravo gas la ilaha illallah muhammad rasulullah nate amagnaraka io amboara tsara composition fa hitanareo bangana vonareo niany amagnaraka io eky mba tsy voeka tsika eky io mba kotine tsika eky zaka kotina to tsika io mba kotiny vangoe tsika olo avy ozo io diva tsika na voakatiny any amagnaraka tsika ty mamary 7-1 kara igny io tsika loso zay mba tsy hoazo tsika baka zay fa raha mivolagna fo antena fitiavan-tegna koa tsy voanareo atsika afara fo olo joby tsy tianareo olo joby mampandeha Madagasikara hitanareo izy io niany eky hitanareo tsika voa malahelo vahoaka jiaby mba arevanareo solution ne arevanareo hevitsinay avako fa miloso atsika amy laboly arevanareo volananakazy igny arevanareo anareo mangala merinao tava telo fo mizavany mahay telo aleva amy côté amizay jiaby koa tsy loso atsika zalavy président zala volagna ratsy zaka ale areva solution nakazy président fa loso atsika amerina angala 3 personnes fo angala 3 koa Mazenga angala 2 Mbanja angala raiky Sambava angala raiky Asiramana Bilbe angala Dego anao ko tsy loso atsika antany entraîneur malo dangereux aby io amy fidiana ro zova le atsika
fa tsy anareo fo man magnary any olo tianareo fa le anareo zany ka angovavinay aty mila be sy raha karaha zegny atsika ne mila andresy atsika za olo mahay fa tsy zanaka dadinao o zanaka angovaviko za shefo ity fa pidiriko ato na tsy mahay i marisy atsika io aleva olo mahay ao na tsy zanaka angovavinao na tsy zanakanao na tsy lafaminao atsika mila andresy resy raha farany ratsy zegny namango atsika igny ampidiranareo côté aby io fa tsika loso igny vidéo nakazy ambariany any nalahelo za aminany fa tsy haiko raha ataoko avako tanao za zay nagname solution fo koa renareo tsy de maro koragna loatra za fa tanao igny vidéo ka solution arevanareo sosoanaka avako aby fa atsika loso anareo resy io baraka io baraka atsika jiaby gasy anareo tsy maraka solution nay madiniky anareo magnano zay tianareo tao ino mandisa atsika arevanay madiniky fa atsika loso olo mifangala hevitry aleva hevitrinay azafady ko ratsy volagna anaka havako ampodiana anareo aminakay izy koa tsara alevanareo solution anaka fa maloso atsika zegny avy sanakavo za tsy de maro ba ivy vidéo naka zay amin'ny baria malahelo za baria resa la amza malgasy zegny napalelo za mangala côté nareo amin'ny labolo io za fa anareo topo tanàna ao mba ataovanareo vitsivitsy fa boka aminareo manjesa atsika anareo tsy madigny shoko anareo tsy may laboly igny raha manjesa atsika io alevanareo côté ahazo atsika moloso lavitry zay fera zay gasy karaha zegny afatrafitra anakazy mba amin'ny tia hazo atsika malahelo za amitsika resiny any fa tsy haiko ataoko mba arevanareo koa solution ne mba matafiboaka atsika salamo alaykum magnaraka ko avako zay mampivolagna zay ty boka amraha ty zay mety avoavao zay mivolagna zay magname solution ko tsisy raha volagnina non zay tsy raha volagnina izy koa ratsy volagna anaka volagna anareo za fa za mety volagnina za zanakanareo za havanareo za namanareo mety volagninareo za ko tsy tianareo fo volagnako tsy tianareo raha ataoko volagna za fa managna droit nareo mivolagna za fa za zegny miady zotsika Madagasikara tsy ninakaja raiky salamu alaikum zay raha